Imana turagukengurukiye kuri uyu munsi mwiza wadushikanije ko amahoro, turagushimiye kuri izi nteguro nziza, turavuze merci Seigneur. None Mana turaguhaye ikaze ubane natwe udushigikire, warasezeranye Mana yuko uzoguhamagara nawe uzomwitaba, ibikorwa byose biza kubera hano ubibemo, uduhe umunezero kuko ari wowe utanga, tubisenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka mudufashe mwese muri ngaha ejo dutangura n'icyaha tuzindukanye. Ego mudufashe dukomere amashyi menshi cyane abitwa ko babatijwe neza, tubakomere amashyi menshi cyane. Nuko rero dutangura n'ikiganiro nyezina kitugenza twabamenyesha amakuru, dusabe ubusanzwe arongoye bino bintu atwakire kano karere duhereyemo, atwakire atubwire n'ico bigamije, ko benshi nabyo bazi, abenshi baje nk'abatumire n'abandi bahari nk'abasangu atabyo bazi. Reka dusabe nyeniteye mu cyubahiro ciwe atwakire muri kino kibanza atubwire icyadukoranije hano hantu. Murakoze. Murakoze cyane banyakubahwa mukoraniye ngaha, abanyeshuri mwakurikiranye izi nyigisho, batumire muri ngaha kuri uyu munsi, abarongoye intwaro, abakora amashyirahamwe agiye atandukanye, abarongoye amahoteli atandukanye nka mu gisagara cya Bujumbura n'inyuma yayo, na mwebwe bamenyesha amakuru, tugire umwaka mushasha. Uyu munsi turi igenekerezo rya 4 ukwezi kwa mbere, twovuga ko ari umunsi udasanzwe mu kigo cyacu cya Académie de la Cuisine Gastronomique. Dusanzwe dukurikirana urwaruka mu bijanye n'inyigisho zo kukinjika kugira ngo babe abantu bafise kazoza keza, bafise imigambi, bafise imbono y'aho bazoshika. Kuri uyu munsi twaragushimye cyane kubahuriranye n'intambo z'umwaka, ari nawo mwaka wo gusohora urwaruka rwacu rwakurikiranye inyigisho. Aba banyeshuri batanzwe bashika kuri 54, ariko abashobora kuronka certificat zabo uyu munsi ni 31. Ikindi naco impande ya certificat, hariho abagaragaje ubuhanga budasanzwe mu gutsinda ibibazo bijanye n'inyigisho bagiye barakurikirana, no kuvuga inyigisho zari zabahamagaye kwiga icyo twokwita diplomatie en art culinaire, ibijanye n'ubwigenge mu bijanye n'imyuga, barakurikiranye ibijanye n'isuku no kuziganya ibifungurwa. Muri ibi vyigwa bakurikiranye hariho abagaragaje ubuhanga budasanzwe, bashoboye kuronka amatestation bashika kuri 25. Rero uyu munsi ni udasanzwe kuri twebwe, ari naco gituma twagombye gutangura umwaka turi kumwe n'abantu bagiye batandukanye, urwaruka rwacu, namwebwe abavyeyi barungise urwaruka bakizera ikigo ca Académie de la Cuisine Gastronomique. Iki kigo uru n'urwaruka rugira kabiri rurose impamyabushobozi muri iki kigo, ariko tumaze kubona ko benshi bagiye batandukanye, barafise aho bagiye barashika, barafise uko bagiye barashika ku ndoto zabo. Iyi niyo yatumye dukomeza inyigisho muri iki kigo. Turakeje cyane kuri uyu munsi, mwebwe abavyeyi mwakoze ibishoboka byose mukarungika urwaruka rwanyu mu kigo ca Académie de la Cuisine Gastronomique. Mwikomera amashi cyane. Ndemera atamakenga ko urwaruka rwanyu aho bukera rugiye kubereka ibyo rwashitseko, ko by'ukuri inyigisho bakurikiranye zabagiriye akamaro. Turakeje namwebwe nyene mwakoze ibishoboka byose impande y'akazi musanzwe mukora, mugaheba umwanya
n'uburuhe bwinshi mukaza gukurikirana izi nyigisho zo ku mugoroba. Namwe turabakoreye amashi cyane. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'akanyamuneza kugwaruka rwacu. Dutanguye umwaka w'2026 tubifuriza imbono nziza, tubifuriza iterambere, tubifuriza gushika ku ndoto zanyu. Mwese uko muri ngaha uyu munsi turabakiriye, muze dusangire umwaka tunezererwe, kandi ndabamenyesha ko mutegura n'akazoza kanyu, kuko amezi 3 asigaye imbere agoye gusumba amezi 3 mwamaze muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Kandi kuri uyu munsi ku siguro twateguye ifise icivugo kivuga giti rwaruka ni twebwe Burundi bw'uyu munsi, ni twebwe na Burundi bw'ejo. Mu by'ukuri intambwe tugezeko twaravutse twumva ko turi ba Burundi bw'ejo, ba Burundi bw'ejo. Ibi bituma tubona ko kazoza twoba banzobanda bikora. Ariko hamwe n'ibyo, kuri uyu munsi isiguro y'uno munsi tuza gusangirira hamwe iraza kutwereka by'ukuri ni gute noba Burundi bw'uyu munsi, ni gute notangura gutegura kazoza kanje gushika guhera uyu munsi gushika muri kazoza. Ntitwifuza ko twitwa aba Burundi bw'ejo, ahubwo twiteguye kuba ba Burundi bw'uno munsi. Turabakeje cyane, murahawe ikaze mu kigo ca Académie de la Cuisine Gastronomique, mwisange turabakiriye. Ego turabakeje cyane mu kigo ca Académie Gastronomique, turabakiriye. Nuko tumushimire cyane Mutama ko natwakira ikintu kandi cyiza, kandi twaba tumenye n'ikintu kiza kuhakorerwa. Nuko rengera ko n'ikibazo cyane muvuga ko mubaza imbere yuko Mutama ibindi byo kurikira, ko ndabona abanyiteka benshi mushobora kwakira. Ni Mutama yuwakira akabakira nabo nyine bakatwakira. Rero nambukira mu kibazo, reka sabe Mutama nyine yongere yakire banye biteka basanzwe bahari ari ngaha, hama ndatambukira ku bibazo bingenza. Murakoze cyane. Abo dusanzwe tuzi mwishira hamwe bifasha abatishoboye Giving Hand Vocation, turabakiriye cyane. Turakiriye cyane kandi abo muri Hotel Milton, turakiriye kandi hariho benshi batarashika. Turakiriye mwebwe abavyeyi bakurikiranye kugwaruka ugiye rutandukanye. Turakiriye kandi mwebwe abakwiziniye bakora mu mahoteli agiye atandukanye muri ngaha. Turakiriye kandi cyane mwebwe abanyeshuri mwakurikiranye izi nyigisho zijanye n'ibyo gukinjika na entrepreneuria muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Turakiriye kandi abo dusanzwe turangurana amabanga muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Turakiriye kandi turabahaye ikaze, kugira ngo abandi abana ko batarashika, ariko abari inyuma baracari benshi, ariko bose turabakiriye, murahawe ikaze. Ego cyangwa kibazo cya mbere rero nogira nubaza, mbega ko ari ngaha batazi Académie Gastronomique. Académie Gastronomique mbega niki? Tumvise ibintu byo gukinjika, tumvise ko n'ubakora baza guhabwa impamyabushobozi bivanye n'ico bigiye. Mbega bari ngaha ko batazi Académie Gastronomique, uducira ku mayange Académie Gastronomique mbega niki? Mbega Académie Gastronomique yatanguye ryari? Murakoze.
Murakoze cyane. Académie de la cuisine gastronomique twatanguye izi inyigisho hari mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka w'2025. Académie de la cuisine gastronomique novuga ko ari ishirahamwe ryiyumviriwe n'urwaruka tubona ko rishobora gufasha abandi kugira bashike ku ndoto zabo. Ni by'ukuri nari isanzwe ndi umwe mu fondateur ariko nari isanzwe ndi umuformateur maze gukurikirana urwaruka rwinshi, ariko maze kubona ko inyigisho nakurikiranye ndabona ubuzima nabayemo mu gikoni narabonye ko hari ico zishobora gufasha. Rero ni gute nabonye ko zofasha? Twahisemo Académie de la cuisine gastronomique kubera tuvuze ijambo gastronomique bwa mbere ni ubwigenge bujanye n'ibyo guteka, ariko kandi umuntu agafungura ibifungurwa nk'ibifungurwa muti. Igihe umuntu akoresha cuisine gastronomique ntashobora guteka ifungurwa canke azifate atazi impamvu ariko arazifungura, ahubwo ariyumvira ibi bintu ndiko ndakoresha bifise akamaro akahe kuba ngomba kubifungurira. Mu bisanzwe ibi tubigarukako kubera ko igihe umuntu ariko arafungura hariho akanovera ashobora kumva k'ibifungurwa. Ibifungurwa biza mu buryo butatu. Hariho ibifungurwa ushobora gufungura ukumva ko ibifungurwa byase kumanuka kandi ufise inzara. Hariho n'izindi fungurwa ushobora gufungura ukumva ko izo fungurwa naho uziriye ari za fungurwa zikuremera nkaho umenga bikoreye amabuye mu nda. Hariho ibindi bifungurwa ushobora gufungura ukumva ko bishobora kugutera apeti, ukumva ko ari ibifungurwa biremurutse, ukumva ko ari ibifungurwa bifise akanovera. Académie de la cuisine gastronomique, tuvuze cuisine gastronomique ni ya cuisine iza kuguha akanovera k'ibifungurwa ushobora gufungura ukumva ibifungurwa byawe bifise kakanovera novuga kari très profondeur ukumvira indani, kandi izo fungurwa zikakubera umuti, ni za fungurwa ziza gufasha amagara. Rero Académie de la cuisine gastronomique ni ukuvuga ni ishuri ry'intango rijanye n'izo nyigisho zo kwiga gukinjika ibifungurwa bishobora gukingira amagara yawe. Ego tugiye byinshi nibyo vraiment burya abakingizi nabo nyene n'abaganga kuburya zafungura tugaburira nabo nyene n'abaganga mu bandi. Mwatubwiye ko bano baza guhabwa ubushobozi ko bagira kabiri, kandi mwatubwiye bamwe benshi mwatubwiye ko baba baratanguye mu kwezi kwa gatandatu 2025 canke igihe Académie gastronomique yatanguye muri torore neza muzabukoze. Ni igihe Académie de la cuisine gastronomique yatanguza inyigisho. Ni igihe Académie de la cuisine gastronomique yatanguza inyigisho. Udufasha bari ngabo wese tumukomere amashimishije cyane ko turabona ko bitangwa vuba kandi bigeze amashimishije cyane. Burya twaba twayivuze mu nyigisho nyinshi tutanga ku maradiyo, burya ugwaruka ruticukiye iterambere utabikoze nta wundi muntu azobigukorera. Iterambere ni iryawe, nta wundi muntu azobigufasha. Niyo wabona imbona kazoza ukabona ko cya gihugu cyifashe 2040 igihugu cyifashe 2060 igihugu giteye imbere, byose bivira hanyine mu gukora. Ntambukira n'ikibazo kindi. Académie gastronomique yatanguye mu kwezi kwa gatandatu 2025. Mbega hora hariyo intambuko mumaze gutera murishimira ko namwe muri abafondatere ba Académie de la cuisine gastronomique cyane murabona umengo hari byagiye birazazana, murabona ko hari intambuko bivaye naho mwavuye naho mumaze gushika? Nuko kuvuga intambuko iriho mu rwaruka rwinshi muza kubona ngaha
harimo urwahejeje inyigisho mu gice muri promotion ya mbere, ariko bahejeje amastage yabo, abandi twabona ko ubuzima bwabo bwabandanije cyane. Ni nayo mvo muri Académie de la Cuisine Gastronomique tumaze kubona ko twifashishije amahoteli amwe yagiye aratwizera bakabona umugambi dufise, aho ndavuga amahoteli menshi nka Hotel Royal Parence, Hotel King's Conference, Hotel Zion, Hotel Mount Zion, tukavuga Milton Hotel n'ayandi menshi yagiye aratwemerera ubufatanye bwo gukorana nayo. Sino yadondagwa ndayamare, ariko aya mahoteli yarafashe cyane Académie mu mugongo mu kumva ko igisabo cy'uko bifuza kuramura urwaruka rufise ubumenyi buzira akanenge baragishigikira. Urwaruka rwinshi rwaramaze amastage iwabo, inyigisho barose barazishimye, kandi n'ubu ubugenzi buracabandanya. Kubw'iyo mvo Académie tumaze kubona ko bishoboka, twarateye iyindi ntambwe aho tuhera. Sinibaza ko musitani wa komine Mukazi wa yashitse canke secrétaire executive n'abatarashika nta ngorane, ariko abatwaragiraniye partenariat baraduha n'abana bantaho nikora bishobora kuzofasha mu nyigisho guhera mu kwezi kwa mbere. Abo muri Zion Hotel twabakiriye, karibu cyane ngaho imbere. Rero ubwo niko inyigisho zagiye zirabandanya. Nuvuga ko uno munsi turizewe cyane ku buryo dufise impapuro zitwemerera ko ibikorwa dukora ari iby'ukuri, kandi Académie iriko iratera intambwe ku rwego rushimishije, natwe twishimiye. Académie iriko iratera intambwe ku rwego rushimishije, natwe twishimire. Kandi tubashimire cyane, dushimira Académie Gastronomique ku ntambuko imaze gushika, ko yiyumvira ikiyumvira ko n'abandi. Burya iyo ufise ikintu utegetse gisigira ujye kurica, uri kuragira abo gisigira, uri kubaka Burundi bw'ejo. Tumaze iminsi twumva za African Gastronomique, za Académie Gastronomique, ariko uyu munsi turumva ko ari Académie Gastronomique. Mbega ndabona ko amezi makeya aheze mutanguye, mwatanguye mu kwa gatandatu 2025, kwa turi mwaka mushasha 2026, bisigura ko haciyeho nk'amezi atandatu mutanguye. Mbega niyo bintu byagiye birabagora, byababereye nk'inzitizi bivanye n'imbonakazoza yanyu, bivanye n'iyo mugana, niyo bintu byagiye birababera intambamyi. Nuvuga ibyagiye biratugora ntibibuze. Ubwa mbere cuisine ni umwuga kandi n'igikorwa kiruhisha cyane. Nuvuga ko natanguye ndakubwira ko ubwa mbere urwaruka rwashaka kuri 54, ariko uno munsi abahabwa na certificat ni 31. Urumva ko ingorane itabuze. Nuvuga ko bamwe ndabakeza kubera ko baza kwiza inyigisho hampande y'ibyo basanzwe bakora. Hari n'abo usanga bari kuri kaminuza ugasanga umwanya urabagora. Rero ikindi kintu novuga cyagiye kiratugora, hariho aho tuba twifuza gushikana urwaruka, ariko kubera ko uburyo usanga ari buke, ugasanga amahera canke ibikoresho ntituragera kuri nivo y'ibikoresho twifuza. Rero iyo novuga iracari ingorane, ariko urwego turiko ibikoresho dufise birashimishije. Ndifuza kubona Académie de la Cuisine Gastronomique nk'umuntu wese ari umunyeshuri n'abazoba 100, umwe wese ahagaze ku mashini yiwe igihe turi mu bikorwa bya pratique. Ndifuza kubona umunyeshuri
afise imeza yiwe tukamukurikirana uko abari. Hama iyindi ngorane igira kabiri, nubwo biri uko hariho abo usanga dufise ugasanga ninzoba ndabikora, ukamwereka ibikorwa ukaza wumva uje ndabihevye. Rero no kuvuga nk'iyo n'ingorane kubera ko tuba dufise aho tugomba kumushikana, ariko wewe arabo atababona ibiri imbere. Izo zose ugasanga ni ingorane tugenda twahura nazo. Iyindi ngorane, abanyeshure usanga bava kure baracererwa nkuko mwagiye mubibona, nico ni ikintu kitaba kiboroheye, ariko uko biri kose turabashimira intambwe bagezeko. Ego uko biri kose turabashimira intambwe bagezeko. Ibyo santubizi akenshi ntawe uri mugora. Iyo ko ni vision ufise ikintu wifuza gushika ku ikibazo kiri cyahambukira ni mbega Academy Gasonobike isohoye imikangara igira kabiri, irafise kubandanya cyane irahejeje, irashitse. Mbega n'ikihe kintu kindi bifuza gushika ko uno mwaka na Academy Gasonobike cyane ahamurangije urahejeje? Ntabwo turangije, no kuvuga ko ubaruka kwiyandikishije urakwiye, kubera ko itariki 7 z'ukwezi kwa mbere urundi rwaruka rurinjira. Twahagaritse kubakira itariki 29 z'ukwa 12, kandi abo dufise barashimishije. Igitigiri tugezeko kirabereye cyane. Igitigiri tugezeko kirabereye cyane, mufashe gukomera amashi menshi cyane. Burya ni bifashe cyane kubona urwaruka nabwo bijukira iterambere. Kwa twabivuze burya nta cyiza kizana, byose biraronderwa, byose biva mu gukora. Ni mbega Academy Gasonobike ko yatanguye niyahe mbona kazoza yifuza kugera ko mu myaka 5 iri imbere cyane mu myaka 2 iri imbere? Mbega niyahe vision ufise, bike kintu wifuza gushika ko utarashika ko na Academy Gasonobike? Vision dufise twifuza ikibanza cyagutse cyane. Turafise ko mu myaka 2 iri imbere dutegerezwa kuzoba dufise restaurant y'akarorero ngaha mu gisagara ca Bujumbura, izoba iriko irakira abantu. Muri uyu mwaka wa 2026 turafise indoto yo kuzoba twuguriye irindi shami rya Academy mu gisagara hagati c'Igitega. Hama iyindi mbono dufise uyu mwaka wa 2026 turafise umugambi wo gutangura guhingura ibintu bimwe bimwe nk'amasosiso n'amaburete agezweho ku rwego rwa kijambere. Izi nizo ndoto dufise muri uyu mwaka wa 2026, kandi uyu dutanguye niho twifuza kuzishikako. Ego uyu dutanguye niho twifuza gushikako. Imbere y'umwanya nta mwanya, n'inyuma y'umwanya nta mwanya, ntavuga yose mbayamare, ariko hari akabazo mpogenda n'abajije. Turabona hariho benshi bakora amahoteli atandukanye cyangwa se abasentere atandukanye, urabona ko imikangara isohotse ntibagende kwicarika imana bushobozi zabo, ahubwo barone aho baca bagenda guhagarara kugira bwa bumenyi baronse bubandanye yiyongera. Ikibazo cyamaze kindi ni mbega n'ikihe kintu musaba nk'abebwe Academy Gasonobike, musaba leta muri rusange, musaba abadukikije muri rusange, musaba bose muri rusange, nicyo kintu musaba kugira ibyanyu bibandanye bitera imbere? Ikintu dusaba ni uko twosaba ubwa mbere leta gushigikira umugambi isanzwe ifise wo gushigikira urwaruka. Turasaba kandi abadukikuje cyane cyane domene turimo ijanye n'iby'amahoteli, amahoteli menshi kubandanya adushigikira kugira urwaruka rwacu rubandanye kuronka ubumenyi bukwiriye. Ego murakoze cyane, nkatwe rero tuzomumeze tubamenyesha amakuru, tugira ibibazo byinshi cyane mutubarire iyo twabarushije, ayindi bibazo byinshi tubaza byinshi birengeye kugira tumenye icyo ari cyo Academy Gasonobike. Ariko tubashimire, dushimire na nyakubahwa mushakiye cyane, tumushimire cyane, mufashe tumukomere amashyi menshi cyane. Ivya Academy Gasonobike turabashimiye ukuntu bandanya mwitanga kuza gushikira ino entreprise. Mutuze mufate ibyicaro vyiza, ibyicaro byateguwe ku bwanyu.
hama mu mwanya turaza kumuha kandi kaze Deje kugira ashobore kubakira no kutubwira ijambo ry'umunsi, ariko kugira tumureke abaratuza abanze bamuhe n'akantu anywa kwanza kugira dushobore kumugora mu wundi mwanya. Reka dusaba bari muri service bashobore kutwakira kugira tubandanye ibikorwa byacu. Nibamara kutwakira turaza kumuha ikaze rero atwakirira abandi bacitsi baje mu nyuma, ndetse acha tubwira n'ijambo ry'uno munsi. Abari muri service kaze rero muduhe icyo tumuhogo utuza tukamererwa neza, mutwakire twese. Bavyeyi barezi mukoraniye ngaha mwaherekeje urwaruka rwacu, banyakubahwa nshuti n'abagenzi mwaje gushigikira urwaruka rwacu, banyeshure twamaranye amezi 3 mwashize ngaha uyu munsi, banyakubahwa barezi twafashanije inyigisho mu kigo ca Académie de la Cuisine Gastronomique, muhaguruke muramutse aba bavyeyi batugendeye. Mwicare, aba ni bamwe nibo twafashanije kurera urwaruka. Banyakubahwa mwaje muserukira Hotel Milton, muhagurutse muramutse aba bagenzi bacu. Banyakubahwa mwaje muserukira Hotel Zion, muhaguruke muramutse aba bagenzi bacu. Banyakubahwa muva mw'ishirahamwe Giving Hand Vocation, muhaguruke muramutse aba batumire bacu. Namwe mwese mugiye mutandukanye mwashitse ngaha mu byubahiro byanyu, turabahaye ikaze sangwa umwaka w'2026. Uyu mwaka turawifurijemo amahoro, imihezagiro n'imigisha, n'ibyo byose mwifuje bizobabeko nk'uko mwabyifuje. Uyu munsi ugizwe n'ingingo zibiri. Ubwa mbere twakoraniye ngaha kubw'urwaruka rwacu mubona ururerewe ngaha imbere yacu kugira ruhabwe impamyabushobozi rwakoreye. Twakoraniye ngaha kandi nk'abaryango ba Académie de la Cuisine Gastronomique kugira twifurizanye umwaka mushasha. Turahimbawe cyane no kubaha ikaze. Uyu munsi kandi urajana n'icivugo cacu kidasanzwe c'uyu munsi. Twahariye iki gikorwa c'uno munsi arico kivuga ngo rwaruka ni twebwe Burundi bw'uyu munsi, ni twebwe Burundi bw'ejo. Iri niryo jambo ryaduhagurukije uno munsi, ari nazo ndemesho urwaruka rugiye gutekererwa. Mu bigiye guca ngaha, mu ndemesho ziza guca ngaha, turaza kubona ibintu byinshi, turaza kubumvira byinshi. Namwe bavyeyi mukoraniye ngaha, inshuti n'abagenzi, turakeneye intahe zigiye zitandukanye urwaruka rwacu, uko mwarwakiriye, uko mwarubonye kuva rutambuye izi nyigisho ngaha. Intahe zanyu turazikeneye. Namwe rwaruka twabanye muri iki kiringo c'amezi 3, impanuro zanyu uno munsi turazikeneye. Ndabifurije ikinyobwa muriko muranwa ko cobatemba neza, tukaza guhimbaza uyu mwaka twese turi hamwe. Eka kandi ndanabibutsa ko uyu munsi warateguwe mu buryo tuza gufungurira hamwe, twongere twibukanye ubumwe bwamye buranga abarundi. Uyu munsi kandi urimo utuganuke tugiye dutandukanye. Hariho abantu twagiye turabana neza mu bihe bigiye bitandukanye.
aba simvugira mu ntamatama ngabira ku mugaragaro. Hariho abakurikiranye izi nyigisho, novuga wa mbere tugiye gushimira ni Liese Sierra, ashike ngaha imbere atore agashimwe kiwe. Turamushimiye kubera uyu ku munsi akoresha déplacement y'ibihumbi bishika 40 aje muri izi nyigisho gushika ngaha ku ishure no gusubira inyuma, kandi yaritwararitse ivyigwa uko byashoboka kose. Turagukeje cyane, turakwipfurije iterambere. Ibintu biraryoshe, biratesa cyane guhabwa agashimwe kuba waritanze, biratera uburo no ku bandi banyeshure. Turagiye gushimira kandi abanyeshure bagiye bitanga mu buryo bugiye butandukanye. Turashimiye kandi Nizere Chloe, yari afise amabanga menshi cyane ariko yaritanze cyane naho yamara umwanya muto. None akumenyesha ko ufise amanota meza mu vyigwa wakurikiranye. Abereye amashi, tubinezererwe, tumirwe amashi. Ibibondere nivyo vyitanga. Turashimiye kandi uwitwa Niyonyishu Samuel. Niyonyishu Samuel yarakurikiranye inyigisho kandi yaritwararika cyane gutonda ku gihe. Tukaba twizigiye ko n'akazoza k'imbere kazogenda neza. Karibu utore agashimwe kawe. Twebwe Samuel Rumwizi. Wahawe igitabo kizokwigisha gutegura uburyo bugiye butandukanye, yaba inkoko zigiye zitandukanye. Nifuza ko uzoba umuhinga mu gisata c'ivyo buhinga bw'inyama. Nizera ko ejo hazoba heza. Turashimiye kandi Harerimana Desire. Harerimana Desire asanzwe yubatse, ariko yarakurikiranye izi nyigisho aritanga cyane. Nukuri atari kimugoye ntigeze asiba n'umunsi n'umwe. Twabanye ahantu henshi hatandukanye, ufise ejo heza. Arabereye amashi vraiment, yubatse gena ikintu bishoboka. Vraiment arabereye amashi Desire kabisa, festation. Iki gitabo urose kirimo ubwoko bwinshi bugiye butandukanye bw'amasupu bizogufasha kongereza ubumenyi warose muri akademi. Turakeje kandi abandi bakurikiranye izi nyigisho. Turakengurukiye cyane uwitwa Everine. Everine warakurikiranye izi nyigisho ku buryo bubereye, wateguriwe agashimwe. Karibu ngaha ukakire. Ashiko bwa Everine. Novuga ko ikiringo c'amezi 3 giheze yasivye gake, kandi warerekanye ko ufise iterambere, ejo hawe ari heza. Everine no ku kazi nazarasiba, biragaragara ko ari umukozi mwiza, arabereye amashurwe vraiment.
urose igitabo kizogufasha kubandanya ubumenyi bwo gutegura iby'amasarade. Turakeje cyane kandi Karikurubu Alex. Karikurubu, amashyi kuri Karikurubu. Karikurubu yaritanze cyane. Novuga ko muri aya mezi atatu n'umunyeshuri yasivye gake kaba. Uzogire iterambere. Iki kizogufasha muri patisserie no kubandanya gutera imbere. Turakeje kandi uwitwa Nkurunziza Beauty Bettina. Yakurikiranye inyigisho ari kuri kaminuza. Nibaza ko n'uyu munsi yaje gutora certificate avuye mu bibazo, ariko atari bimugoye, ntiyigeze asiba. Turagukeje ku kwitanga kwawe, naho byashika ugataha amajuru kandi ukabutaha kure cyane. Children aramerita. Turakeje kandi Rodrigue yarakurikiranye izi nyigisho n'umutima wiwe wose. Karibu utore agashimwe kawe. N'abarimo barabishigwe na Rodrigue, aturamerita vraiment. Barashobora kongera amashyi n'imbatanzigwa. Wow, thank you. Uyu ni umwana yitanga cyane. Twakoranye henshi, haba amajuru twagiye turararana henshi, haba muri perezidanse n'ibindi. Yaranyeretse ubwitange mu gikorwa cya cuisine nuko akunda umwuga. Rodrigue Rumizi, twebwe sana. Urose igitabo kikwigisha gutegura ibijanye n'ubuhinga bumwe bwo kugirira ibyo twita barbecue mu mvugo y'igikoni. Ndazi uzoronka ubumenyi bwinshi bwiyongereye. Turakeje kandi uwitwa Peggy. Warakoze cyane, waritwararitse inyigisho, naho byashika bikagorana. Yaraboneka ko afise umutima wo kwitanga cyane cyane mu gusubiramo ivyigwa byinshi twaba twize mu ishuri, akanabitwereka muri pratique. Ugiye kuronka igitabo kizogufasha kandi mu bumenyi bugiye butandukanye bwo gutegura iby'amafamaje. Uze ugisome kandi uzukizigama. Amashyi kuri we. Reka turangize kandi kuwa nyuma nishimwe Christabella. Naho byashika bikaboneka ko usa n'ufise amagara make, ariko turagukeje cyane ku ntambwe ufise, cyane cyane mu gisata cya patisserie.
warerekanye ko ubumenyi warose ubukurikije kandi buzogira akamaro. Iki ni igitabo kizogufasha cyane cyane mu bijyanye n'ibyo gukora amagato, amakeke n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ubumenyi bwawe bwiteze ko buzokongerekana. Mu kubituriza umwaka mushasha no kubituriza iterambere muri uyu mwaka w'2026, mwese ndabakengurukiye cyane, mwikomere amashi muri abagaciro. Niteka kuri uyu munsi kubona mwaje gushigikira urwaruka rwanyu. Ni iby'ukuri ndazi ko mu mwaka uzokurikira wa 2027 muzogaruka ngaha kudushingira intahe mutubwira intambwe urwaruka rwanyu rwagezeho. Turakeje na mwebwe nyene mwitavye ibi birori muri muhimirije gutangura promosiyo izoza. Ndabipfurije kuzohiganirwa udushimwe tugiye dutandukanye mu byo muzokora. Ndabipfurije kuzokwerekana intambwe nziza, haba iyo muzoba mugiye stage muzobe abana beza. Ndizeye ko mu mahoteli yashoboye gushika ngaha uyu munsi maza gukurikira impanuro nyinshi, maza kuharonka n'indemesho nyinshi, kubera ko ubu buzima barimo igihe kinini. Ni byinshi muza kurigirako, mukatuba tubakengurukiye cyane. Mwandanye kugira umunsi mwiza, urukano rubatende neza, mukanya naho ndazi twaza kuraba n'ibindi. Ukuru bisata bwa mbere kijanye n'amagara y'abantu mu guhingura ibikoresho by'isuku, ahama ikaba rikorera kandi no mu gisata kijanye n'iby'amagara meza afatiye ku gufungura neza. Turigisha ibijyanye na nutrition, ariko kandi tukigisha n'iby'imyuga bijyanye no gukinjika ariko yubahirije amagara meza ku bantu. Sanzwe rero muri Académie de la Cuisine Gastronomique ndumwigisha w'ikigwa ca entrepreneuriat appliqué à l'art culinaire. Nico kigwa sanzwe nigisha muri rino shuri ryiza, kandi nanje nongera no gukeza abanyeshuri bacu igihe bariko baratanga ubushimwe. Nariko ndaraba kuri palmarès y'amanota mfise hajya, sanga by'ukuri abarongozi barakoze kwiyumvira igikorwa cyo kubatera intege. Ni incabwenge ku banyeshuri bashoboye gukora ikibazo mu kigo nigishije, ibice bishika ku 95% byarashoboye kumenya. Mubapera amashi. Uyu munsi w'igenekerezo rya 4/0 mwaka w'2026 si umunsi nk'iyindi ngaha muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'iteka, umunsi werekana iherezo ry'igice kimwe c'ubuzima n'itanguriro ry'ikindi. Ni umunsi w'akanyamuneza, ukwiyumva umunezero no kugaragaza ubumenyi budasanzwe abanyeshuri bamaze igihe mu kiringo c'amezi 3 bigira ngaha muri Académie de la Cuisine Gastronomique. Nagira nerekeza ijambo ryanje kuri uno munsi kuri bano banyeshuri, kuri mwebwe abanyeshuri murangije. Mugomba guhabwa impamyabushobozi inyuma y'amezi 3 y'inyigisho zidasanzwe mu buhinga bwo guteka, mu byo kwiteza imbere bishingiye kuri ubwo buhinga no mu gutegura imfungurwa zibungabunga amagara meza. Nababwira nti bravo cyane, mwarihanganye muriga, muragerageza, kandi turabizi neza mwarahuye
n'ibitari bike bibashimisha mwa bino vyiga mwakurikiranye, ariko kandi mu biyago twagiye turagiranira hariho ibibazo mugenda murahwana navyo, na cane cane iyo mugeze ku kwiyumvira gushira mu ngiro ibi mwize ngo bibateze imbere, biteze imbere igihugu n'imiryango. Ivyo navyo kenshi byaza bibaca intege canke biriho bibaca intege ngo mureke kubandanya mwiga n'ibindi, ariko hejuru ya vyose turabashimira ko mubandanya gushika mubandanya mutera imbere kugira ngo mushike ku ndoto zanyu, na cane cane muri ubuhinga bujanye no gukinjika. Nagira nongere nabibutse muri iyo nzira nyene y'izo ntambanyi mugenda murabona mu ngingo idasanzwe, bamwe twamaze kubona ko mwafashe yo kwiteza imbere biciye mu vyo mwize. Impamyabushobozi si iherezo, ni urufunguruzo rwo kugurura imiryango y'indoto zanyu, imigambi yanyu n'ivyiyumviro vyo kwiteza imbere. Nagira ndababwire nk'umwe mu bamaze igihe akora ibikorwa vyo kwiteza imbere, ndababwira ko iyi nzira yo kurondera kwibako no kwigwanako mu buryo bwo kwiteza imbere ukaronka ikigufasha gifasha umuryango n'igihugu ntiyoroshe. Mu gisata c'ubuhinga bwo guteka kenshi urahwana n'ibitari bike biguca intege. Nagira ndababwire ngo kubikunda gusa kuba mwaravyize no kumva mubinezererewe ntibihagije, harakenewe kandi muri iyo nzira ikinyabupfura, guharanira iterambere, kugira kwihangana no kuba umuntu adacika intege naho ibintu vyoba biriko bigenda nabi. Mwebwe mwafashe inzira, ndabivuga kuko ndabazi ko muri mu mico ibiri canke itatu. Mu biyago twagiye tugiranira, bamwe baravuga bati twebwe twiga kugira ngo inyuma y'ibi vyigwa dutangure dushinge amashirahamwe yacu, kandi ivyo mwaravyigishijwe bihagije. Inzira mwocamwo kugira ngo mushinge amasosiyete yanyu yemewe n'amategeko n'ibisabwa vyose, ivyo mwaravyigishijwe, mwaravyeretswe. Ibibazo bizobaho kandi bizoba ari na vyinshi, ariko reka ndabatera intege, ndababwire ngo ntimucike intege. Bamwe hari aho muzotegura ivyo kwiteza imbere biciye muri ubuhinga bwo gukinjika, yaba ari muri patisserie canke abajoja muri restauration canke n'ibindi bijanye navyo, muhure no kutagira abakiriya, kubura abakiriya mwabiteguye. Abantu bazobacira urubanza rutariko, abo mwari mwizeye bazobahemukira, imfungurwa mwateguye zishobora kubononekarirako, n'ibibacanga mu bwenge bwanyu ivyo bizobaho. Ariko ibanga riri mu kudacika intege, kwihuta mu kwiga mu makosa no kwiga kugira mwebwe nyene ubwanyu muhindure ayo makosa. Intambamyi muri ibi byo kwiteza imbere ni igice kimwe gituma uwiteza imbere akura mu bwenge no mu vyiyumviro. Reka ndabafashe canke ndabacira gace ku bwanje bimwe mu ngingo nifashishije canke z'ingenzi zamfashije kugira ngo uyu munsi mbe ndi aho ngeze, canke ivyo nkora bibe biriko biratera imbere mu buryo bwanje nishimira. Ubwa mbere ico mukwiye kumenya, ibi ndabasaba mubifate nka nkama, nuko ukwiye kumenya
ico uri n'ico ushoboye. Shatse kuvuga ngo urukundo rwawe nico kizokujana kure. Bwa kabiri, tangura buhoro ariko utegura ibikomeye. Icerekezo canke inzira yawe niyo izogufasha gushinga intambwe. Bwa gatatu, ba umuntu yizigirwa kandi akurikiza amasezerano. Nivyo muri ubu kwiteza imbere uzohwana na byinshi kandi mu bikuranga nk'uko nabibigishije muri bya bindi bikwiye kuranga umuntu yiteza imbere cyangwa entrepreneur w'ukuri, nuko mukwiye kurangwa n'ubwizigirwa kandi mugakurikiza amasezerano. Ni ukuvuga ngo ukudahemuka nivyo bizubaka imigambi yanyu. Bwa kane, uzawumvirize abakiriya bawe kuko nibo bazotuma ubucuruzi bwawe butera imbere kandi bukabandanya bubaho. Bwa gatanu, ntuvuge ngo ndize ndahejeje, ariko bandanya wiga n'ibindi. Nk'uko mwabibonye muri akademi, ntibabahaye ubushimwe bw'amafaranga, ntibabahaye ubushimwe bw'ibikoresho. Niko ndavuga ngo bya bindi mwifashisha mu guteka mu gikoni, ariko babahaye ubumenyi budahera. Nivyo turabizi yuko mu bihugu byacu byo muri Afrika canke ngaha mu Burundi, twebwe ugwaruka turatinya gusoma, tugasanga dusoma ibitari byo. Reka ndabinginge nyabuna muzosoma ibikwiye, musome ibiri muri ivyo bitabo babahaye. Namwebwe mutashikiriwe, nubandanye ubushakashatsi. Ubuho buhinga buguma butera imbere. Amatelefone mufise sayo kwisamaza, muraba imiziki yatambitse neza, muraba indirimbo ziri kugihe. Oya, turizera yuko mu byigwa mwarose, mu mpanuro mwarose, harimwo ibihagije byatumye muhinduka mu byiyumviro byanyu. Turifuza yuko imiryango yabarungitse muri igihe cy'amezi 3 iraba igashima, igashinga intare, ikavuga ati nikwabaye kwiga guteka gusa, ahubwo kwabaye guhindura imibereho y'abana bacu, kandi ibyo natwe bizodushimisha. Rero genda mugerageze mube akarorero mu bitara, muhindure n'abandi mu byiyumviro byabo, mubereke yuko kujya mwabibonye ko bishoboka yuko utangura umugambi udafise n'amafaranga, ariko ko ufise ubutunzi ari byo byiyumviro byawe hamwe n'ubumenyi n'ingufu zawe. Mubereke ko bishoboka, mutangure. Ibyo ndabishingira intahe muri mwebwe. Harabona bibonye ko ndetse no mu yandi mashuri usanzwe turiko turafasha turakurikirana. Mpiriwe mpishije nabonye umwe mu bandi bari mu rindi shuri riko ririga nk'ibi nyene, Abel, ndamugora haguruke. Nabonye ifoto yiwe uno musi kuri stati, ndaryoherwa. Ahaba nyene nabonye akameza kuzuye imikate yakoze atafuru, kandi namwe ivyo mwaravyigishijwe. Uwo amaze amezi 2 ariko ariga, mwe mu maze amezi 3. Stati ziwe zuzuye imikate, zuzuye ibitumbura, n'abandi maze kubona. Reka ndabasabe nawe mugende mwiyumvire ntimurindire ngo tugure ngo bya vyuma bihanitse. Oya, ico twipfuza uko twababwiye nuko duhwana muri aba boss, twese tuvuga duti uru rugamba turarufatanije go gutera imbere. Yaba muri abandi mwanavuga ngo amen. Reka ndangize rino jambo ntumirira mwebwe mwama mukurikirana bino bikorwa ngaha muri Académie de la Cuisine, kandi mufise n'inyota yo kuza kwiga. Reka ndabatumirire namwe nimwitabe. Iki aba ni bamwe mu bandi bamaze kurengana, ariko kandi n'ubundi ibikorwa birabandanya. Nimwitabe muze mu nyigisho. Hariko harandikwa ikindi gice cy'abandi biga, turabatumiriye muze kwiga. Ntuvuge ngo ndabizi,
oya ni ngo wige kuko wigahozako kandi ibi n'ivyigwa vy'ubuhinga aho buri munsi ugumurondera bishaje ugumurondera akabijya reka ndabivuga uko turifuza yuko iki gisata cyane cyane c'amahoteli n'ingenzi tuba bamwe mu bagiteza imbere uyu munsi ibi biriko bibera ngaha ariko ejo turizera ko tuzoba mu bahangana n'ibindi bihugu vyo muri Afrika ndetse no kw'isi nzima. Nitwifuza ko tuzogenda ataco dufise mu mutwe, niduhangane nyabuna twarize dukora ivyo tutiyumviriye ariko ari ivy'ubuhinga twize vy'ukuri. Reka rero ndabatumirire muze muyandikishe ku bwinshi, ibibanza vyo kwigiraho biriho vyagutse bikwiye, abigisha bo kubigisha bariho bakwiye, ndetse n'abazokenera n'abava mu mahanga tuzobarondera, ariko twitwe ko turi abambere mu gutanga inyigisho z'akanovera. Reka kuri mwebwe mwese muri ngaha nongere ndabibutse ko mukwiye kubaho mwizera kandi mukore cyane, nimugume mukorera hamwe kandi hejuru ya byose nimugerageze. Ndabatera intege, gerageza mutangure mukore, bive mu byiyumviro bije mu ngiro. Murakoze cyane kandi mukomeze kuryoherwa muri uyu munsi mukuru. Imana ibaheze. Murakoze cyane. Ubu n'umwanya w'igikorwa nyezina tugiyemo cyo gutanga impamyabushobozi mwakoreye. Natangwe ndavuga ko abaronka amasertifika ari 31 naho batanguye ari 54 ariko inyuma y'ibi byose abashoboye kuronka sertifika zabo ni 31. Ikindi naco hariho attestation de réussite zerekana ubushobozi bagaragaje mu byigwa bakurikiranye. Attestation de réussite zerekana ubushobozi bagaragaje mu gikorwa cyabo. Abagiye kuronka izo attestation ni 25. Tunabamenyesha ko abanyeshuri batanguye biga kuva muri promotion ya mbere, mushobora kwandika amakete yo gusaba attestation zanyu, muzohabwa ikibazo kugira mwerekane ubushobozi bwanyu. Tukaba duhaye ikaze abadusomera. Reka tubandanye tuvuga. Inyuma y'umunyeshuri ahejeje kuronka certificat yiwe ategerezwa kugenda asinye ko atwaye certificat yiwe. Muce muca mu gitabo ngaha mugende musinye. Harakoze cyane. Reka tubandanye n'iki gikorwa cyo gutanga amasertifika kubashoboye gukurikirana ibi attestation. Uko yabivuze ni abashoboye gukora ibibazo kuko aragaragara kuri attestation, hama certificat nazo ni izabitse ziduha certificat y'ubwize ibyigwa akwiza amasaha ategekanije mu byigwa. Murakoze cyane. Reka ntangure uwa mbere mu yitwa Bitsure Aime Shatia, ashike ngaha ashike ngaha bamuhe attestation bamuhe certificat hariya.
ngira yo kwegera ino bakabafotora shadia egera ngaha na baba ifoto uyu munsi no wawe n'abana imboga hagati egera ngaha ya impande y'ababyeyi bikatubananye uwa kabiri n'uyu yitwa Giriteka Yes Yela amashi kubwa Yesu muze muranyaruka dukoresha umwanya muze muranyaruka Ego reka tuhamagare egera ngaha hagati bagufotore ngaha duhamagare niyo nkuru Samuel wa gatatu hagati amashi kubwa Samuel Samuel nyaruke duhamagare ubwa kane dushime link amashi kubwa amashi y'igishimo duhamagare na Mugisha Brenda Emma tukoma amashi kubwa Brenda Brenda muri certificate yiwe yaje bandanye na Nimagaritse Divine Divine duhamagare na Ishimwe Yves Delis amashi kubwiwe amashi Delis ashikira muri certificate duhamagare ni Ishimwe Christabella amashi kuriwe tuba Christabella duhamagare Numbi muri Esther amashi kubwa Estela amashi kwema abanyinshi tukurora kajari dukoma amashi duhamagare Akimana Ndakianetse Shika Akiyo ene DJ nashaka kujua kazi kile msegozania nanje ndahari DJ akazi ki tubanaye turyoherwa abashyigikiye ndetse natwe abanyeshuri tubanaye tunezerwa